Abatuura abarumba ofiisi ya mukuru w'abakozi ba disiturikiti ya Kikuube baruga omu tauni kanso ya Kikuube barikugamba ngu nibabanza 8,000,000 ezi babaire bashemereirwe kushashurwa bwanyima y'okutemurura ebinyaatsi aha murundi gwa Kazirandindo. CAO yatunihiza ngu abantu bagenda kusasurwa omu biro 2. Abantu banu bakabonabona muno, baitu hati amaziga gabo gasusuirwe. Bashoborora ngu abakozi ba disiturikiti omu dipatimenti ya Development Response to Displacement Impact Project DRDIP bashemereire okutunga 5,500 buri omwe okumara ebiro 10 beitu ngu okuruga okwezi kwa 7 omwaka 2021 tibakazitungaga. Mukakora mulimo ki? Katema empenda. Kuruga Kazirandindo mpaka Rwenzayire. Kandi nitubata twarubata. N'omulimo guba nkomeire nyo ntagukenge habwokuba nkabamanyire nkusemera kukora kugenda kurora ebintu ebitugenda kukora ebyokozesa omutindo gubiroho kyokka nyowe batatutonda nekiro nekiro nekimu baturagamba amasimu nibagamba mwije ebintu bizire mwije musome butusi mwije mwije tugende tukole baitu batatugambire ebintu ebibakuleeta tutabwine omutindo gubiroho tutamanyire ebintu bikwisana bita. RDC wa Kikuube Amran Tumusiime yagamba ngu disitulikiti ya Kikuube eijwire ebizibu nyamwingi ebi bakyarwana nabyo. And you agree that they did the land clearance. Can we process and pay them today? Now, Madam CAO, we need to understand this. Still, we are going to have a challenge in the future because now, no, you must first understand this. We completed our work. However much I'm being recorded. You know, this boundary they opened, it is now, it has regenerated again. Remember, these activities were not completed. Regenerated, what do you mean? Okay, covering back the area. But they work. I want us to understand, because if we are to resume the work, again they will be asked to clear, because they are not going to. Then they will be paid. Now where is the money? Babaha omulimo bagukora bagumara. Buri omwe supposed kutunga 5,500. Abantu omulimo bagumazire esente zabo batazibahe. Zikaba ziza okubahebwa hanyuma ibiro 10 bamaze kukora. Hati omwaka gumu n'emyezi 4 tibakazibahanga. Kuruko beterire enduru bajya mu ofisi ya RDC. Kya leero tubeere nakawo hano kawo muri akankana kumusiima. Nawe yakirora nti tiburi bwinganiza abantu kutabaha sente zabo. Rosemary Azuna hamwe na Sarah Asiimwe n'abandi abagamba ngu babanzire baruha niko okucwamu okuza owa mukuru w'abakozi. Yaragira abakwatibwaho baprocesinge sente zo mu bwangu akuba ziroba zibahe. Kyonka nkuhabuza hakusanga abantu bano bari bataize mu ofisi ya RDC babe batajja kusasurwa. Esente ezo zibajja kuba hanyuma y'esaaha 24 zimaze mu mwaka gumu n'emyezi 4 zitahaganka. Gasako Ambrose Nwagaba Katoto.